Seigneur mon Dieu, maintenant que la nuit se dépose doucement sur la terre et que le silence commence à étreindre les recoins du monde, je viens à toi, le cœur à nu. Je viens fatigué, mais reconnaissant. Je viens en paix, mais avec encore des questions. Je viens avec l'âme marquée par ce que j'ai vécu en ce jour, par les paroles que j'ai prononcées, les pensées que j'ai cultivées, les choix que j'ai faits. Et avant que le sommeil ne m'atteigne, j'ai besoin, avec toute sincérité, de te rencontrer, de t'entendre et de me reposer sur tes genoux, comme un enfant qui se love dans les bras de son père. Merci Seigneur, pour ce jour qui s'achève, pour l'air que j'ai respiré, souvent sans y prêter attention, pour les moments simples, peut-être passés inaperçus, pour les dangers qui m'ont frôlé, mais ne m'ont pas atteint, pour les décisions que j'ai prises, même avec la peur au ventre, pour les marques d'affection reçues et aussi pour les silences qui m'ont instruit. Rien de cette journée n'a échappé à ton regard, et même ce que j'aurais voulu cacher, tu l'as vu avec compassion, car tu ne regardes pas comme les hommes regardent. Tu sondes les profondeurs, et pourtant, tu m'aimes. En cette heure de calme, quand les lumières s'éteignent et que le vacarme s'éloigne, je t'offre ma journée comme une offrande sincère. Peut-être n'a-t-elle pas été parfaite, Père. Peut-être a-t-elle été parsemée de fautes, de trébuchements, de réactions irréfléchies. Mais ce fut une journée vécue avec honnêteté, une journée où j'ai essayé de tenir bon, même dans la faiblesse. Et si je suis tombé, que cette prière soit aussi ma manière de me relever. Prends, Seigneur, tout ce que j'ai vécu, chaque geste, chaque mot, chaque soupir, les pensées qui ont tourné sans fin, les peurs qui m'ont cerné, les joies qui m'ont touché. Prends tout, transforme, purifie, accueille. Car je sais que tu ne méprises pas un cœur brisé. Psaume 51, verset 17. Et me voici, non pour justifier mes erreurs, mais pour te présenter mon âme telle qu'elle est. Je viens avec le bagage du jour, mais aussi avec l'espérance d'un allègement. Apprends-moi, Père, à clore non seulement cette journée, mais aussi les cycles qui doivent se terminer, les rancunes que je continue à nourrir, les culpabilités déjà pardonnées, mais que mon cœur porte encore. Apprends-moi à dormir les épaules libres, sans le poids d'un fardeau que ton Fils a déjà porté à ma place. Merci Seigneur, car même lorsque je ne m'en rends pas compte, ta main me guide. Même quand je me sens seul, ton esprit me console. Même quand je me trompe, ta grâce me rejoint avec des bras ouverts. Et ce soir, je ne veux pas te remercier seulement pour les bénédictions visibles, mais aussi pour les invisibles, pour la délivrance dont je n'ai jamais eu conscience, pour la tentation écartée sans que je la voie, pour la consolation qui est venue sous forme de silence et que mon âme a reconnue comme ta présence. Merci de m'avoir permis d'arriver jusqu'ici. Un jour de plus franchi, un pas de plus dans le voyage, une autre occasion de faire confiance. Et même si tout semble petit ou répétitif, te remercier ne sera jamais banal, car chaque battement de mon cœur est une grâce. Chaque nuit qui tombe est la preuve que ta miséricorde me couvre encore. Et chaque fois que je me tiens devant toi, je me souviens de qui je suis. Un enfant aimé, même imparfait. Un pèlerin fatigué, mais conduit par ta lumière. Et c'est avec cet esprit de profonde gratitude, de soumission sincère, que je te remets ce jour. Et que j'ouvre mon cœur au repos. Que cette nuit soit un autel silencieux, où mon corps se repose, mais où mon esprit t'adore. Je n'ai pas besoin de tout comprendre, Seigneur. Je n'ai pas besoin de maîtriser demain. J'ai seulement besoin de croire que tu es ici. Et cette certitude est plus douce que toutes les réponses. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai remercié pour cette journée et reconnu ta bonté qui m'a soutenu jusqu'ici, je ne peux pas aller plus loin sans me courber, avec crainte et sincérité, devant ta sainteté, car il n'y a pas de communion sans repentance. Il n'y a pas de véritable repos là où le cœur cache encore ce qui doit être mis en lumière. Et je le sais,
Père, je le sais. Il y a en moi des zones qui ont encore besoin d'être guéries, des pensées qui ne sont pas nées de ton esprit, des paroles qui ont blessé, même involontairement, des attitudes qui ont révélé à quel point je suis encore faible. C'est pourquoi je viens avec un cri sincère. Pardonne-moi. Je ne veux pas t'offrir une image propre si mon intérieur est encore poussiéreux. Je ne veux pas réciter de belles prières avec un cœur qui porte encore des duretés, des poids, des résistances. Je retire les masques en cette heure et je me présente tel que je suis, limité, dépendant, affamé de ta grâce. Seigneur, pardonne-moi, quand j'ai pensé plus à moi-même qu'à mon prochain, quand je n'ai pas su pardonner, quand j'ai jugé avec des yeux sans pitié, quand j'ai parlé trop vite, sans écouter, quand je me suis défendu avec orgueil, quand j'ai fait semblant d'aller bien, alors que mon cœur s'éloignait de toi. Pardonne mes péchés secrets, ceux que personne ne connaît, mais toi, tu sais. Pardonne les fois où je n'ai pas fait le bien, alors que je le pouvais. Les fois où j'ai vu une douleur et choisi de détourner les yeux. Les fois où j'ai préféré le confort de l'inaction plutôt que le sacrifice de l'amour. Ta parole dit, dans 1 Jean chapitre 1, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. » Et c'est sur cette promesse que je me jette maintenant, comme quelqu'un qui se plonge dans un fleuve de miséricorde. Je ne viens pas me justifier, je n'apporte pas d'excuses, je viens seulement avec la vérité et l'espérance que ton pardon me renouvellera. Seigneur, purifie-moi. Pas seulement des mauvaises actions, mais aussi des intentions tordues, des inclinaisons qui veulent pas me tirer loin de toi, de l'orgueil déguisé en assurance, de la vanité dissimulée sous des airs de spiritualité, des comparaisons qui rongent ma gratitude, des désirs qui rivalisent avec ta volonté. Comme David priait dans le psaume 51, moi aussi je te prie, crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Je ne veux pas être propre seulement à l'extérieur. Je veux être transformé de l'intérieur. Je veux que ta vérité me traverse, me confronte, me libère. Que ta lumière illumine jusqu'aux coins les plus oubliés de mon âme, là où je garde d'anciennes rancunes, des blessures mal soignées, des souvenirs qui gouvernent encore mes réactions. Seigneur, délivre-moi d'une religiosité vide, d'une apparence de piété sans fruit véritable, d'une prière récitée sans vie, d'une louange qui sort de mes lèvres, mais pas de mon cœur. Apprends-moi à me repentir en profondeur, non pas avec du remords, mais avec une réelle transformation. Ramène-moi à mon premier amour, ce temps de ma marche où ta présence suffisait, où mon cœur se brisait rien qu'en entendant ton nom, où obéir n'était pas un fardeau, mais une joie, où la prière n'était pas une obligation, mais une rencontre. Fais-moi me souvenir d'où je suis tombé. Et donne-moi la force de revenir, de recommencer, même si cela me coûte, même si cela prend du temps. Parce que je sais, Père, ton amour ne m'abandonne pas, ta grâce ne me rejette pas, ta main ne se retire pas, même lorsque je m'éloigne. Tu es le Dieu qui court vers l'enfant repentant, le Dieu qui ne jette pas les fautes au visage, mais couvre de réconciliation. Le Dieu qui ne pointe pas du doigt, mais ouvre les bras. Le Dieu qui ne se lasse jamais de m'apprendre le chemin. Seigneur, je te confesse tout, sans filtre, sans honte, car je sais que ton regard n'est pas condamnation, mais rédemption. Je te confesse mes duretés, les fois où j'ai voulu avoir raison, même en blessant quelqu'un, les fois où mon orgueil a parlé plus fort que la compassion, les fois où je me suis cru au centre, comme si le monde tournait autour de moi. Pardonne-moi, Père, pour les moments où je n'ai pas recherché ta présence sincèrement. Quand je t'ai cherché pour les bénédictions et non pour le bénisseur. Quand je t'ai prié seulement dans la douleur, oubliant de te louer dans la joie. Quand j'ai été ingrat. Quand j'ai été indifférent. Quand j'ai été froid envers ceux qui avaient besoin de chaleur. Et Seigneur, pardonne aussi mes doutes, mes prières remplies d'incrédulité, mes questions remplies d'amertume. Oui, parfois, j'ai douté de toi. Parfois,
j'ai cru que ton silence était ton absence, que ton retard était de l'indifférence. Mais maintenant je vois que tu n'as jamais quitté ta place. C'est moi qui me suis éloigné, et c'est pour cela que je reviens. Je ne reviens pas comme quelqu'un qui veut mériter quelque chose. Je reviens comme celui qui reconnaît, sans toi, je ne suis rien. Ta parole dit dans Ésaïe chapitre 1, verset 18. Venez et plaidons, dit l'Éternel. Si vos péchés sont comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. Et cette promesse est tout ce dont j'ai besoin en cet instant. Purifie-moi, Seigneur. Lave-moi dans le sang de l'agneau. Efface les traces du péché. Renouvelle mon esprit. Purifie mes regards. Guéris mon cœur. Fais de moi un vase nouveau. Brisé, oui, mais entre tes mains. Et tout ce qui est fendu, fissuré, en ruine. Restaure-le par ta grâce. Car toi seul as ce pouvoir de transformer le péché en témoignage, la blessure en guérison, la chute en croissance, les larmes en renouveau. Et c'est pourquoi je t'adore, même au milieu de mes fautes. Car aucun autre Dieu ne répond avec amour quand le pécheur se présente en ruine. Aucun autre Seigneur ne lave les pieds de celui qui l'a trahi. Aucun autre roi ne meurt à la place des coupables. Tu es le Dieu de la réconciliation. Tu es le Dieu de la seconde chance. Tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Et en cette nuit, Seigneur, je me réconcilie avec toi. Je renouvelle mon alliance. Je ravive mon autel. Et je me repose, non parce que je le mérite, mais parce que ton pardon me couvre comme une couverture de miséricorde. Reste avec moi cette nuit, Père. Même quand je dormirai, que ton esprit continue de me restaurer de l'intérieur, que demain je me réveille plus léger, plus pur, plus sensible à ta voix. Et que jamais, jamais je ne m'éloigne de toi par honte de ce que je suis, mais que je cours toujours vers toi, car c'est dans tes bras que je suis guéri. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je me suis déjà prosterné devant toi avec gratitude et que je t'ai confié les fautes les plus intimes de mon âme, je viens à toi une fois de plus, non pas comme quelqu'un qui récite des paroles, mais comme celui qui lève les yeux fatigués vers le seul lieu où se trouve une sécurité véritable, ta présence. La nuit est tombée, déployant son manteau sombre, couvrant le monde de silence et d'ombre. Et c'est dans ce climat de calme que je crie vers toi, de tout mon cœur pour demander ta protection. Une vraie protection. Pas celle qui repose sur des serrures, des murs ou des apparences, mais celle qui vient d'en haut, celle que les hommes ne peuvent fabriquer, celle que toi seul peux accorder. Garde-moi, Seigneur. Garde mon corps pendant son repos. Garde mon esprit contre les pensées qui reviennent me tourmenter. Garde mon âme contre les attaques silencieuses de l'ennemi qui rôde. Car je sais, le combat spirituel ne s'endort pas quand je dors, mais je sais aussi que toi, Seigneur, tu ne sommeilles pas, tu ne dors pas. Psaume 121, verset 4. Tu veilles sur moi lorsque mes yeux se ferment. Tu restes debout lorsque tout autour de moi se repose. C'est pourquoi je t'invoque. Entoure-moi de ta puissance. Couvre cette chambre de ta présence. Étends ton bras sur cette maison. Élève autour de mon foyer une muraille de feu, comme tu l'as fait pour tes serviteurs dans les temps anciens. Zacharie chapitre 2, verset 5. Que les anges envoyés par toi se tiennent à chaque coin, comme des sentinelles invisibles, prêtes à repousser chaque flèche, chaque murmure du mal, tout esprit de trouble. Protège ma famille, Seigneur. Chaque personne qui habite sous ce toit, chaque chambre, chaque rêve, chaque cœur. Visite-les maintenant, un par ton esprit de paix. Apaise ceux qui sont agités. Fais taire les peurs. Réchauffe ceux qui sont froids à l'intérieur. Embrasse ceux qui ne savent plus comment demander de l'aide. Même ceux qui n'ont pas prié aujourd'hui, atteins-les par ta miséricorde. Car nous ne savons pas toujours demander, mais toi, tu sais toujours nous rejoindre. Je te supplie, Seigneur, garde les rêves de mes enfants, garde le sommeil de mon conjoint, garde le repos des anciens qui vivent sous ce toit. Garde ceux qui ne sont peut-être pas physiquement ici,
mais qui font partie de moi. Que nul esprit de trouble ne les visite, que nulle angoisse ne s'insinue durant la nuit, que nulle flèche invisible ne trouve de prise. Pose sur cette maison une nuée de gloire, une couverture sainte qui repousse le mal et attire le ciel. Que ton esprit soit si réel ici, que l'air en soit différent. Que l'atmosphère de cette maison soit scellée par ta présence. Que chaque mur, chaque porte, chaque interstice soit marqué de ton nom, Seigneur. Je ne te demande pas seulement la protection contre les maux extérieurs, je te demande aussi une protection intérieure. Garde mon cœur contre l'anxiété qui tente de revenir au milieu de la nuit, contre les pensées rapides qui me volent le sommeil, contre les peurs non résolues qui se déguisent en cauchemars, contre les souvenirs douloureux qui ressurgissent quand la maison devient silencieuse. Garde mon cœur de l'incrédulité, de la tiédeur, de l'épuisement spirituel. Garde-moi contre moi-même, contre mes distractions, mes égarements, ma tendance à m'éloigner lorsque j'ai le plus besoin de m'approcher. Entoure-moi, Seigneur, de ta paix. La paix qui ne dépend pas du décor. La paix qui dépasse le silence. Elle est sécurité. La paix qui, selon Philippiens chapitre 4, verset 7, surpasse toute intelligence et garde le cœur et l'esprit en Jésus-Christ. Je ne veux pas dormir avec l'âme agitée. Je veux me reposer comme celui qui sait qu'un Dieu veille sur tout. Je veux dormir avec la confiance d'un enfant qui s'endort, rassuré par la présence de son Père. Je veux que ma dernière pensée, avant de m'endormir, soit celle que je suis dans tes bras. Seigneur, délivre-moi des mauvais rêves. Délivre-moi des visions qui ne viennent pas de toi. Délivre-moi des attaques invisibles qui cherchent des ouvertures pendant le sommeil. Délivre-moi des tourments qui laissent le corps dormir mais empêchent l'âme de se reposer. Que les anges qui veillent sur moi ne se contentent pas de me garder, mais qu'ils purifient aussi l'atmosphère spirituelle de ce lieu. S'il y a une brèche, ferme-la. S'il y a une influence cachée, chasse-la. S'il y a une oppression déguisée en pensée, fais-la taire. Et s'il y a en moi un sentiment qui ouvre des portes mauvaises, révèle-le-moi, même en rêve, pour que je le traite à la lumière de ton esprit. Seigneur, prends mes pensées cette nuit. Prends celles que je ne t'ai pas encore remises. Prends mes inquiétudes pour demain. Prends les projets que je n'ai pas encore confiés. Prends les « et si » qui me distraient. Prends les comparaisons qui m'épuisent. Prends les jugements qui endurcissent. Prends les fardeaux qui ne tiennent plus sur mes épaules. Je ne veux rien emporter de tout cela dans mon repos. Que lorsque mes yeux se ferment, tout en moi soit léger. Que je n'entre pas dans le sommeil comme quelqu'un qui fuit la réalité, mais comme celui qui repose en foi, comme celui qui croit qu'il y a un Dieu qui ordonne même le chaos apparent. Seigneur, je te prie aussi pour ceux qui n'ont pas d'endroit où dormir ce soir, ceux qui sont dans les rues, dans le froid et la peur, ceux qui n'ont pas de toit ni d'abri sûr, ceux qui s'allongent sur des lits durs, dans des conditions indignes, dans des lieux sombres. Tends ta main, Seigneur. Réchauffe ces âmes. Éveille des cœurs prêts à aider. Et protège par ta puissance même ceux qui ne savent pas encore t'invoquer. Je prie aussi pour ceux qui ont des maisons luxueuses, mais des cœurs vides. Ceux qui dorment dans des lits coûteux, mais se réveillent toujours avec le même vide. Ceux qui placent leur sécurité dans les hommes, mais ne connaissent pas la paix qui vient de toi. Atteins-les, Seigneur. Visite-les par ton esprit. Révèle-leur que toi seul es le véritable refuge. Et enfin, Père, je te prie pour moi, pour ce corps fatigué, pour cet esprit qui pense trop, pour cette âme qui, même faible parfois, te cherche encore avec soif. Donne-moi un sommeil réparateur, non seulement pour le corps, mais aussi pour l'âme. Que cette nuit ne soit pas qu'un intervalle, mais un nouveau commencement. Que, au réveil, je me lève avec une force nouvelle, avec un nouvel espoir, avec la certitude d'avoir été touché durant mon sommeil. Que pendant que je dors, le ciel continue de travailler. Que tes anges continuent de combattre. Que tes desseins continuent de se déployer.
que ton esprit continue de me façonner. Et si telle est ta volonté, Seigneur, parle-moi cette nuit, en rêve, en vision, dans le silence, comme tu voudras, mais parle, car ta voix est ce que je désire le plus. Ta voix est repos, ta voix est sécurité, ta voix est guérison. Reste avec moi, mon Dieu, habite ce lieu, et couvre-moi de ton manteau de paix. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en cette heure où le monde se repose et où les lumières de la ville s'éteignent une à une, mon âme reste éveillée. Non pas à cause de la fatigue du corps, mais à cause du désir profond de trouver en toi la stabilité que mon cœur cherche tant. Car malgré tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, malgré les luttes que je n'ai confiées à personne, malgré les sourires qui cachaient des batailles silencieuses, ma foi est encore là, peut-être affaiblie, peut-être fatiguée, mais toujours vivante. Et c'est avec cette foi, petite comme un grain de moutarde, mais tenace comme ton amour, que je te cherche cette nuit. Tu connais, Seigneur, les afflictions qui m'encerclent. Tu connais les pressions qui ne paraissent pas sur les photos. Tu connais les douleurs que les mots ne peuvent exprimer. Tu connais les déserts invisibles à l'œil humain. Et par-dessus tout, tu connais ce cœur qui, même abattu, croit encore. Je ne le cache pas, Père. Il y a des jours où croire est difficile. Il y a des nuits où la peur parle plus fort que l'espérance. Il y a des moments où tes promesses semblent lointaines et où les faits crient le contraire de la foi. Mais même dans ces moments, surtout dans ces moments, je choisis de te faire confiance. Je choisis de m'appuyer non sur ce que je vois, mais sur ce que je sais de toi. Je choisis de déclarer, comme Job dans son agonie, « Je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier sur la terre. » Job 19, 25. Et même si tout semble s'écrouler, toi, tu restes. Tu es le Dieu qui demeure, le Dieu qui n'a pas besoin de ma force pour agir, le Dieu que mon incertitude ne limite pas, le Dieu qui reste fidèle, même lorsque ma foi chancelle. C'est pourquoi ce soir, avec toute la révérence que j'ai en moi, je te demande, fortifie ma foi, pas une foi triomphaliste qui nie la souffrance, mais une foi qui subsiste au milieu des larmes, une foi comme celle d'Abraham, espérant contre toute espérance. Romains 4, 18. Une foi qui n'a pas besoin de voir pour croire, une foi qui avance sans tout comprendre, une foi qui ne réclame pas de signes, mais qui s'enracine dans ta parole. Et ta parole me dit, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Voilà ma certitude cette nuit. Tu as vaincu. Et parce que tu as vaincu, moi aussi je peux vaincre. Non par mes propres forces, mais par ton esprit qui habite en moi. Même si aujourd'hui a été un jour de luttes intérieures, même si la peur m'a chuchoté avec insistance, même si l'anxiété m'a fait perdre le cap, je ne cède pas, car tu es avec moi. Et je déclare, avec la conviction de ceux qui te connaissent, Dieu est pour nous un refuge et une force, un secours toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 1. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu n'es pas une belle idée abstraite. Tu es une présence réelle, tu es un sol ferme. Tu es la réponse, même lorsque ton silence semble trop long. Seigneur, donne-moi des yeux capables de voir au-delà des nuages. Donne-moi des oreilles capables d'entendre ta voix au milieu du vent. Donne-moi du discernement pour comprendre que je ne suis pas seul. Je ne l'ai jamais été. Car lorsque tout vacille, ton amour reste. Et c'est dans cet amour que je me repose. Cet amour qui ne dépend pas de mes performances. Cet amour qui ne diminue pas quand je tombe. Cet amour qui me soutient lorsque moi-même, je ne sais plus comment avancer. Cet amour qui me rappelle, chaque fois que je pense abandonner, qu'il existe encore un chemin. Oui, Seigneur, il existe encore un chemin. Même si le sol semble instable, même si mes rêves sont en miettes, même si la fatigue pèse plus lourd que l'espérance, ta parole me promet que ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ésaïe 40, 31. Et j'attends. J'attends avec les mains vides, mais le cœur ouvert. J'attends avec les yeux pleins de larmes, mais l'âme éveillée. J'attends avec humilité,
sachant que demain ne m'appartient pas, mais qu'il est entre tes mains. Demain, ce mystère qui parfois m'effraie, ce futur que j'essaie de prévoir, de contrôler, de planifier, et dans lequel j'échoue. Aujourd'hui, Seigneur, je te le remets. Je te remets chaque minute que je n'ai pas encore vécue. Je te remets chaque décision que je n'ai pas encore prise. Je te remets chaque surprise, chaque détour, chaque bénédiction et chaque combat. Et je déclare, si tu es avec moi, rien ne pourra me faire tomber. Car ta grâce me suffit et ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. 2 Corinthiens 12:9. Alors je n'ai pas besoin de cacher mes faiblesses. Je n'ai pas besoin de déguiser mes doutes. Je peux être honnête. Je peux être petit. Car c'est précisément là que ta puissance se manifeste. Seigneur, renouvelle en moi l'espérance. L'espérance qui ne repose pas sur les probabilités, mais sur les promesses. L'espérance qui ne tremble pas devant un diagnostic, un rapport ou une opinion. L'espérance qui naît de cette vérité. Ni la mort, ni la vie, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Je suis à toi, Seigneur, même blessé, même fatigué, même imparfait. Je suis à toi. Et c'est tout ce que j'ai besoin de savoir cette nuit. Car si je t'appartiens, je suis en sécurité. Si je t'appartiens, je suis soutenu. Si je t'appartiens, je peux dormir en paix. Même si la tempête fait encore rage dehors. Même si les questions restent sans réponse. Même si les défis m'attendent à l'aube. Car tu es avec moi. Tu ne m'appelles pas à vaincre seul. Tu ne me lances pas dans les eaux sans monter dans la barque. Tu ne m'envoies pas au combat sans m'avoir revêtu de ton armure. Et c'est pourquoi ce soir, je choisis de me reposer. De me reposer non pas dans l'absence de problèmes, mais dans la présence d'Emmanuel. Dieu avec nous. Tu es avec moi. Et cela change tout. Alors Seigneur, je te consacre mon sommeil, ma foi et mon avenir. Même si je ne vois pas encore, je crois. Même si je ne comprends pas encore, je te fais confiance. Même si je pleure encore, j'avance. Car ton amour me porte. Et là où ton amour me conduit, il y a la paix. Au nom de Jésus. Amen. Dit au ChatGPT, Seigneur mon Dieu, maintenant que le silence est complet, que même les dernières lumières de la maison se sont éteintes, je termine cette prière comme on conclut une lettre, non par un point final, mais par un saut de confiance et de foi. Mon cœur est calme, mon âme est en paix, et bien que mon corps ressente le poids de la journée écoulée, mon esprit se lève encore une fois pour te louer avant que le sommeil m'enveloppe. Et c'est ce que je fais maintenant, Seigneur. Je te loue, avec les mots qu'il me reste, avec l'émotion qui vibre encore, avec le souffle qui persiste, avec un cœur tout entier à toi. Merci, Seigneur, pour tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, pour cette journée qui a commencé dans l'incertitude, mais qui se termine baignée dans ta présence, pour les combats que j'ai affrontés et ceux que tu as combattus pour moi, pour les paroles que j'ai entendues et qui m'ont soutenu, pour les silences qui m'ont enseigné davantage que bien des discours, pour les larmes qui ont lavé mon âme, pour les joies qui ont fleuri même au milieu des épines. Rien n'a été gaspillé, aucun détail ne t'a échappé. Tu as tout vu, et en tout, tu étais avec moi. Et maintenant, Seigneur, je te consacre cette journée. Chaque décision prise, chaque pas accompli, chaque pensée, chaque réaction, chaque émotion. Je ne veux rien emporter avec moi dans le jour à venir sans te l'avoir d'abord offert. Ce qui a bien fonctionné, qu'il en soit pour ta gloire. Ce qui a échoué, qu'il soit transformé par ta grâce. Ce qui était resté inachevé, que cela repose entre tes mains souveraines. Ce qui m'a frustré, qu'il soit guéri en ta présence. Seigneur, prends ce jour et fais-en une semence d'apprentissage, une semence de croissance, une semence de maturité spirituelle. Que rien de ce que j'ai vécu aujourd'hui ne soit perdu, mais que tout soit transformé en quelque chose de plus grand.
car je crois que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains chapitre 8, verset 28. Et moi, je t'aime, Seigneur, même avec ma foi imparfaite, même avec mon cœur humain, même avec mes limites. Et pourtant, je t'aime. Et parce que je t'aime, je te consacre tout. Pas seulement les moments dévotionnels, mais aussi les heures précipitées, les silences vides, les minutes floues et les pensées confuses. Tout ce que j'ai été aujourd'hui. Je te l'offre avec révérence, amour et sincérité. Je te consacre ma mémoire. Qu'elle sache choisir avec sagesse ce qui doit être gardé et libérer ce qui doit être oublié. Je te consacre aussi mes paroles, celles qui ont édifié et celles qui, hélas, ont blessé. Qu'elles servent toutes deux d'enseignement, et que demain, si telle est ta volonté, je parle avec plus de compassion. Je te consacre, Seigneur, mes relations. Les conversations profondes, les gestes simples, les silences partagés, les rencontres inattendues et les étreintes qui ont apaisé. Je te consacre même les mésententes, car je sais que tu peux les utiliser pour me faire grandir. Et maintenant, Père, je te présente ma supplication la plus intime. Transforme-moi continuellement. Pas seulement quand je prie, mais quand je vis. Pas seulement quand je te loue, mais aussi quand je conduis, travaille, partage, lutte. Rends-moi semblable à Christ, dans les gestes, le regard, le pardon, le silence, l'amour. Change ce qui doit être changé, même si cela fait mal, même si cela m'arrache à mon confort, même si cela me révèle des zones que je préférais ignorer. Je préfère être façonné par toi que rester à l'aise dans une version de moi que tu ne m'as pas appelé à être. Et s'il y a en moi quelque chose qui résiste encore, qui lutte contre ton action, brise-le. Brise-le par ta miséricorde. Brise-le par ta parole. Mais ne me laisse pas intact si ce qui reste intact me tient éloigné de toi. Conduis-moi au-delà de la religiosité, au-delà des phrases toutes faites, au-delà du culte extérieur. Je veux être un temple vivant pour ton esprit. Je veux que ma vie, tout entière, visible et secrète, te glorifie. Seigneur, que ce repos nocturne soit plus qu'un soulagement physique, qu'il soit un baptême de renouveau, que le sommeil emporte la fatigue, mais que ta présence dissipe les doutes. Que l'oreiller soulage mes pensées, mais que ta paix calme mon âme. Je ne veux pas me réveiller demain avec un corps seulement reposé. Je veux m'éveiller avec un cœur plus sensible, plus humble, plus reconnaissant. Je veux que cette nuit me transforme. Je veux qu'en ouvrant les yeux, je sois encore plus à toi que je ne l'étais aujourd'hui. Seigneur, je réaffirme à cette heure, je te fais confiance, je t'aime plus que tout. Et je te remets mon être entier, esprit, âme, corps, pensée, passé, présent, avenir. Tu es mon Dieu, tu es mon Père, tu es mon berger, mon ami, mon Seigneur, mon Sauveur. Et même si le monde venait à s'effondrer, tu resterais le même, bon, fidèle, juste, aimant, saint. Et c'est avec cette certitude que je me couche maintenant, avec la conviction qu'aucune prière n'a été vaine, que chaque mot murmuré a atteint ton autel, que chaque larme silencieuse a été recueillie par tes mains, que chaque battement de mon cœur dans cette prière a été entendu par toi. Seigneur, nous clôturons ensemble cette journée, comme nous l'avons commencé ensemble, et comme nous la continuerons demain. Et s'il est dans ta volonté que je vois encore le soleil se lever, que je me lève les yeux tournés vers le ciel, les pieds enracinés dans ta parole, les mains prêtes à servir, et le cœur entièrement abandonné à toi. Mais si cette nuit devait être la dernière, si je ne me réveille pas ici demain, que je m'éveille là-bas, dans ton royaume, où le repos est éternel et la louange sans fin, et où je te verrai face à face, comme je l'ai toujours désiré. Mais tant que je suis encore ici, je dis une dernière fois, en cette nuit, je t'aime, mon Dieu. Merci pour tout. Reste avec moi, transforme-moi, utilise-moi et garde-moi jusqu'au matin. Au nom de Jésus, Amen.
je crois. Et c'est pourquoi je peux dormir en paix, car celui qui est entre les mains de Dieu n'est jamais seul. Seigneur mon Dieu, après t'avoir remercié pour un jour de plus, après avoir confessé mes fautes, supplié pour ta protection et renouvelé ma foi au milieu des afflictions, je viens maintenant devant toi avec un cœur ouvert, non pas pour parler de moi, mais pour parler des autres. Car il y a un cri qui monte en moi, Seigneur, un cri que je ne peux contenir, un poids doux et sain que ton esprit dépose sur ma poitrine. Intercéder pour ceux qui ont urgemment besoin de toi. Ce soir, dans le silence de la nuit, alors que les étoiles brillent au dehors et que mon âme repose sur ton cœur, j'élève ma voix, non pour moi, mais pour tant d'autres qui pleurent en secret, qui luttent sans force ou souffrent sans voix. Trop de douleurs sont éparpillées dans le monde. Trop de blessures saignent dans l'invisible. Trop de cœurs se taisent parce qu'ils ne savent pas vers qui se tourner. Et je te supplie, Seigneur, écoute aussi pour eux. Visite les nécessiteux, Père. Visite ceux qui sont allongés ce soir sur un lit de douleur, le corps brisé et l'esprit épuisé. Pose ta main qui guérit. Ta parole dit que Jésus, ton Fils, a porté nos maladies et que c'est par ses blessures que nous sommes guéris. Alors je te supplie, étends ta guérison sur les malades. Dans les hôpitaux, dans les maisons, dans les unités de soins intensifs, dans les chambres silencieuses où l'angoisse murmure. Souffle la vie là où la médecine ne voit plus d'espoir. Relève ceux que la douleur a jetés à terre. Soutiens ceux que la fièvre consume. Restaure ceux qui ont perdu leur force en cours de traitement. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours, et rien ne t'est impossible. Seigneur, console ceux qui pleurent cette nuit, ceux qui ont perdu un être cher, ceux à qui il manque une voix autour de la table, une présence dans la maison, une main dans la leur. Tu es le Dieu de toute consolation, et je te demande d'envelopper chaque cœur en deuil dans ta tendresse. Entoure ce père qui a enterré un enfant, cette épouse qui a perdu son mari, cette grand-mère devant une maison vide, cet ami qui ne sait plus comment continuer. Donne-leur la consolation que les paroles humaines ne peuvent offrir. Montre-leur que la mort n'a pas le dernier mot. Et qu'au moment voulu, tu essuieras toute larme, et il n'y aura plus ni deuil, ni douleur, ni cri. Seigneur, souviens-toi de ceux qui dorment dans la rue, ceux qui n'ont pas de foyer où rentrer, ceux qui s'abritent avec du carton, mais n'ont pas de chaleur, ceux qui ont tout perdu, jusqu'à parfois l'espoir. Protège-les, Seigneur, garde-les du froid, de la violence, de l'oubli. Touche les cœurs pour les aider. Lève des personnes avec une compassion sincère. Et surtout, fais-leur connaître ta présence. Seigneur, j'intercède pour ceux qui sont dans les prisons, physiques ou spirituelles, pour les prisonniers qui regrettent leurs erreurs, et aussi pour ceux dont le cœur est encore endurci. Touche-les par ta vérité, brise les chaînes du passé, restaure ce qui a été détruit, touche les cœurs que le monde a abandonnés, et montre que le voleur sur la croix a été sauvé dans son dernier souffle, car là où il y a repentance, il y a rédemption. Mais je prie aussi pour ceux qui sont prisonniers de leur dépendance, de leur traumatisme, de leur peur, captifs de l'anxiété, de la dépression, de la culpabilité, des abus vécus. Seigneur, libère-les. Ta parole dit, là où est l'esprit du Seigneur, là est la liberté. Alors envoie ton esprit maintenant. Descends dans les caves sombres de l'âme. Brise les chaînes invisibles et fais jaillir une vie nouvelle, là où il n'y avait que désespoir. Père, je prie pour les perdus, pour ceux qui ne te connaissent pas encore, pour ceux qui se moquent de la foi parce qu'ils n'ont jamais connu ton amour, pour ceux qui vivent comme s'ils étaient éternels, sans savoir que l'éternité les attend, pour ceux qui ont été blessés par la religion et ont confondu ton visage avec la dureté des hommes. Atteins-les, Seigneur, sauve ceux qui sont au bord de la perdition. Envoie la lumière dans leurs ténèbres. Ouvre les yeux des aveugles spirituels. Envoie des rêves, des rencontres, des témoignages, des signes, tout ce qu'il faudra pour qu'ils découvrent ton amour. Lève des intercesseurs,
des missionnaires, des prédicateurs au cœur brisé. Lève des ouvriers pour ta moisson. Lève des enfants qui n'ont pas peur d'aimer ceux que le monde rejette. Et que, par ton Église, les âmes soient atteintes, une à une, avec compassion et vérité. Seigneur, je te confie les maisons autour de moi. Les voisins qui n'ont peut-être jamais entendu ton nom vivant. Les familles qui se sont disputées ce soir et se sont couchées sans se pardonner. Les enfants qui pleurent en silence tandis que les parents crient. Les couples à bout de force. Les personnes âgées seules, les malades oubliés, les jeunes en crise. Ceux qui se réfugient dans des addictions pour anesthésier des douleurs invisibles. Que ta paix pénètre ces foyers. Que ta présence déborde de ceux qui prient et atteigne ceux qui ne savent pas encore prier. Qu'il y ait salut dans ce quartier. Que ton amour chasse les ténèbres de chaque maison. Que les murs spirituels tombent. Que les cadenas soient brisés. Que ta lumière éclaire les chambres, les couloirs, les cœurs. Seigneur, j'intercède aussi pour les nations, pour les pays en guerre où la douleur est devenue habitude et le deuil collectif, pour les terres où la faim crie plus fort que l'espoir, pour les dirigeants qui prennent des décisions sans t'écouter, pour les peuples qui crient pour la justice, la guérison, la liberté. Visite chaque recoin de la planète, du plus petit village aux plus grandes capitales, des vallées oubliées aux palais les plus élevés. Ton bras n'est pas trop court pour sauver. Ton amour dépasse toutes les frontières. Père, j'intercède maintenant pour chaque nom déposé dans mon cœur. Pour ceux que j'aime. Pour ceux qui t'ont connu mais t'ont oublié. Pour ceux qui paraissent forts mais sont brisés à l'intérieur. Pour ceux qui marchent à mes côtés chaque jour mais ne t'ont pas encore rencontré. Sauve, Seigneur. Sauve avec puissance. Sauve avec amour. Sauve si profondément qu'il ne reste aucun doute. C'est toi qui es intervenu. Et enfin, Père, j'intercède pour ceux qui prient maintenant aussi. Même s'ils sont dans une autre ville, un autre pays, une autre langue, unis-nous par ton esprit. Fais de nous un seul peuple, une seule voix, un seul corps, une seule prière, et que cette nuit soit gravée dans les cieux comme une nuit de prière, d'intercession, de réponse et de salut. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit paisible, alors que la création repose sous le silence des étoiles et que le ciel semble murmurer des cantiques, je viens à toi, une fois encore, non pas pour demander, mais pour te louer pour qui tu es, te louer pour ce que tu as accompli, te louer pour les œuvres que j'ai contemplées de mes yeux, de mon âme et de l'esprit que toi-même as soufflé en moi. Car il y a des jours, Seigneur, où l'âme a besoin de chanter avant même de parler. Et aujourd'hui est l'un de ces jours. Aujourd'hui, plus que jamais, mon cœur s'incline en révérence devant ta création, devant le ciel qui couvre la terre comme un manteau, devant le soleil qui s'est retiré avec dignité, devant la lune qui s'élève comme sentinelle de la nuit, devant le vent que l'on ne voit pas mais que tous ressentent, devant la pluie qui est tombée comme une bénédiction silencieuse, devant la mer qui gronde mais obéit à la limite que tu as tracée de ta parole. Ta création, Seigneur, est un psaume vivant, une prière continue, une symphonie sans partition qui loue ton nom sans cesse. Les montagnes s'élèvent comme des mains en adoration. Les rivières coulent comme des voix qui proclament ta fidélité. Les champs respirent ta gloire. Les oiseaux chantent des psaumes que les hommes n'ont jamais su écrire. Et moi, si petit, si limité, si entouré de distractions, je me joins à ce cœur invisible et avec humilité je dis « Saint es-tu, Seigneur. Merveilleuses sont tes œuvres. Ta main a dessiné l'univers et pourtant, elle a façonné mon cœur avec soin. Aujourd'hui, en marchant, j'ai vu ta beauté dans chaque détail. Je t'ai vu dans les sourires croisés sur mon chemin. Je t'ai vu dans les feuilles qui dansaient avec le vent. Je t'ai vu dans l'odeur du café chaud. Je t'ai vu dans la brise douce qui a effleuré mon visage au milieu de la course. Je t'ai vu dans les yeux d'un enfant. Je t'ai vu dans les détails que personne d'autre n'a remarqués, mais que mon esprit a reconnus. C'était toi.
Je t'ai vu dans l'imprévu qui m'a évité une erreur, dans cette idée surgie de nulle part, dans cette réponse arrivée avant même que je pose la question, dans cette délivrance que je n'ai comprise qu'après coup, dans cette force qui est venue exactement quand je pensais abandonner. Oui, Seigneur, je t'ai vu partout. Je t'ai vu là où d'autres n'ont peut-être vu que de la routine. Mais moi, je t'ai vu. Et c'est pourquoi je te loue. Je te loue pour les grands miracles qui m'ont fait pleurer. Et pour les petits qui m'ont fait sourire discrètement. Je te loue pour ce qui m'a surpris. Et pour ce qui s'est répété comme preuve de ta fidélité quotidienne. Je te loue, Seigneur, pour la constance du soleil, pour la simplicité du lever du jour, pour le cycle qui ne faillit jamais. Le matin vient, l'après-midi passe, la nuit tombe. Et à chaque moment, toi, tu demeures. Je te loue pour les saisons qui changent, pour le temps que tu contrôles, pour les jours qui paraissent ordinaires, mais sont remplis de ta gloire. Je te loue pour les choses qui me semblaient trop petites pour être remerciées, mais que je vois maintenant comme des signes de ton soin. Ce verre d'eau qui a étanché ma soif, ce message arrivé au moment parfait, ce souvenir d'un verset qui a réchauffé mon cœur, ce regard qui m'a fait me sentir vu, cette paix soudaine au milieu du chaos. Tout cela, chaque détail, vient de toi. Car tu es le Dieu qui se manifeste dans l'extraordinaire, mais aussi celui qui habite dans l'ordinaire. Tu es le Dieu des tempêtes et des journées ensoleillées. Tu es le Dieu qui ouvre la mer et celui qui tient ma main dans le silence de ma chambre. Seigneur, si je passais toute la nuit à te louer, ce ne serait toujours pas assez. Car tes œuvres dépassent les mots. Ta gloire ne se contient pas dans des phrases. Ta bonté transcende toute poésie. Ton amour dépasse toute chanson. Mais malgré tout, avec ce que j'ai, avec ce que je suis, je t'offre ma louange, avec ma voix, même faible, avec mon cœur, même blessé, avec mon âme, même fatiguée. Je te loue, car tu le mérites, parce que tu es digne, parce que tout en moi crie, tu es bon, Seigneur. Je te loue aussi pour tout ce que je n'ai pas vu, pour les miracles cachés, pour les batailles invisibles que tu as gagnées pour moi, pour les dangers dont tu m'as protégé sans que je le sache, pour les situations qui m'ont échappé mais qui ne t'ont jamais échappé. Je te loue pour la provision, pour le pain sur ma table, pour la santé, pour l'air, pour mon esprit lucide, pour ce corps qui fonctionne, pour ma capacité à penser, ressentir, prier. Je te loue pour les douleurs qui m'ont enseigné, pour les attentes qui m'ont mûri, pour les non qui m'ont redirigé, pour les pertes qui m'ont appris à apprécier, pour les nuits sans sommeil qui m'ont appris à te faire confiance. Je te loue parce que même les jours où je ne comprends pas, je peux avoir foi. Même quand je ne vois pas, je peux croire. Même quand tout semble sombre, je sais que tu brilles encore. Seigneur, ce soir, en contemplant le ciel et en voyant les étoiles à leur poste de veille, je pense, si tu prends soin du firmament avec tant de précision, combien plus prendras-tu soin de moi? Si chaque étoile connaît ton ordre, si chaque constellation t'obéit, combien plus moi, ton enfant, puis-je me reposer en ta fidélité? Toute la création te loue, Seigneur, et moi aussi. Je te loue pour le passé qui est derrière moi, pour le présent que j'ai vécu, et pour le futur qui n'est pas encore là, mais qui est déjà dans tes mains. Je te loue parce que tu es, non seulement pour ce que tu fais, mais parce que ton existence seule est glorieuse. Tu es le je suis, avant tout, au-delà de tout, au-dessus de tout. Et pourtant, tu habites avec moi, tu habites en moi, tu marches à mes côtés. Tu es le Créateur devenu Père, le Seigneur devenu ami, le Roi qui descend pour écouter mon murmure nocturne. Et c'est pourquoi, Seigneur, cette nuit, mon cœur chante, même en silence, même sans mélodie, mais avec sincérité. Reçois cette louange, reçois cette prière, reçois cette offrande, et que chaque battement de mon cœur cette nuit soit une note dans la chanson que je t'adresse. Au nom de Jésus, Amen.
Seigneur, mon Dieu, en cette nuit silencieuse, alors que le corps se prépare au repos et que le cœur se repose en ta présence, je viens à toi avec une prière que je porte au plus intime de mon âme. Fortifie-moi, Seigneur. Fortifie-moi de l'intérieur. Fortifie ce que les yeux ne voient pas. Fortifie ce que la voix ne sait exprimer. Car je le sais, même si l'extérieur semble beau, c'est l'homme intérieur qui doit tenir bon. C'est l'âme qui doit rester ferme. C'est l'esprit qui doit rester allumé, même quand tout autour s'éteint. Père, le jour de demain s'approche comme un livre encore fermé. Je ne sais pas ce qu'il me réserve. Je ne sais pas quel chemin je devrais traverser, quelles décisions je devrais prendre, quelles épreuves surgiront sans avertir. Mais je sais qui marchera avec moi, toi, Seigneur. Et c'est pour cela que, même avant que le soleil ne se lève, même avant que les obligations m'assaillent, je te cherche, pour que tu me donnes des forces nouvelles, pour que tu m'équipes, pour que tu me prépares, pour que tu me revêtes de ta grâce. Car si le nouveau jour vient, et il viendra, je veux me tenir debout, non pas en comptant sur moi-même, mais en m'appuyant sur toi. Fortifie, Seigneur, mon esprit. Fortifie ma foi. Fortifie ma confiance en tes promesses. Fortifie ma conviction que tu es pour moi, même quand les circonstances semblent contre. Fortifie mon espérance, afin que je ne renonce pas en chemin. Fortifie mon courage, pour que je puisse affronter les géants sans reculer. Fortifie mon cœur, pour qu'il ne cède pas à la peur. Tu sais, Père, il n'est pas toujours facile de continuer. Il n'est pas toujours simple de croire. Il n'est pas toujours rapide de réagir avec foi. Il y a des jours où l'âme se réveille fatiguée avant même de se lever. Il y a des matins où les yeux s'ouvrent, mais la poitrine reste lourde. Il y a des moments où l'esprit est envahi de 1000 pensées, toutes à la fois, et on ne sait par où commencer. Mais je te prie, quand ces moments viendront, rappelle-moi que je ne suis pas seul. Rappelle-moi que tu marches devant moi. Rappelle-moi que ta force s'accomplit dans ma faiblesse. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Renouvelle, Seigneur, mon élan. Que le jour nouveau ne me trouve pas en train de murmurer, mais en train de te chercher. Que la première pensée à mon réveil ne soit pas ce qui me manque, mais qui tu es. Renouvelle mon esprit avec une vigueur sainte. Donne-moi l'esprit de David, qui, même persécuté, adorait. L'esprit de Daniel, qui, même en terre étrangère, ne se souillait pas. L'esprit d'Esther, qui, même dans la peur, s'est rendu disponible. L'esprit de Paul, qui, même en prison, chantait des louanges. Car je ne veux pas simplement survivre aux jours difficiles, je veux les traverser avec foi, je veux les vaincre avec douceur, je veux les affronter avec l'assurance que tu es avec moi. Fortifie mon intelligence, Seigneur. Protège-la de l'excès de pensée, des attaques invisibles du découragement, des mensonges que l'ennemi murmure dès l'aube. Donne-moi un esprit renouvelé par ta vérité. Éclaire mes pensées de ta lumière. Guide mes processus intérieurs par ta sagesse. Que je pense avec foi. Que je vois avec espérance. Que je parle avec douceur. Que je réagisse avec équilibre. Fortifie aussi mon corps, Seigneur. Donne-moi la santé, la disposition et l'énergie. Renouvelle mes forces comme celles de l'aigle. Ésaïe, chapitre 40, verset 31. Que je ne sois pas vaincu par l'épuisement. Que la fatigue physique ne me vole pas ma sensibilité spirituelle. Que les douleurs du corps n'étouffent pas la voix de ton esprit. Et même face aux fatigues du quotidien, que je sache respirer profondément et me souvenir. Tu es avec moi. Seigneur, fortifie mes émotions. Tu connais ma sensibilité. Tu sais combien je suis parfois facilement ébranlé. Tu sais à quel point une parole peut blesser, un regard troublé, un geste affecté profondément. Donne-moi une stabilité émotionnelle. Donne-moi la maturité pour faire face aux critiques. Donne-moi la sagesse pour ne pas réagir impulsivement. Donne-moi la douceur pour faire face aux provocations. Donne-moi la maîtrise de soi pour ne pas abandonner ma paix au hasard. Que le nouveau jour me trouve plus mûr, plus sage,
plus entier, pas parfait, mais en processus de transformation. Seigneur, fortifie aussi ma vie spirituelle, que je ne me réveille pas distrait, que je ne commence pas la journée sans te chercher, que je ne laisse pas la hâte voler mon autel, que, avant de répondre à tout message, avant de regarder toute notification, mes yeux se tournent vers le ciel. Donne-moi la soif de ta présence, la faim de ta parole, le désir de marcher avec toi dans chaque détail. Et quand les défis viendront, Seigneur, et ils viendront, que je sois ferme, que j'aie le courage de dire non à ce qui ne te plaît pas, que j'aie l'audace de dire oui à ce qui demande la foi, que j'aie le discernement pour faire la différence entre un combat et une distraction. Fortifie ma vie spirituelle, Seigneur. Conduis-moi plus profondément, plus loin, au-delà. Je ne veux pas rester à la surface de la foi. Je ne veux pas vivre de souvenirs d'un temps où je te cherchais davantage. Je ne veux pas être soutenu uniquement par d'anciennes expériences. Je veux te connaître chaque jour, comme si c'était la première fois. Et si demain je tombe, si je trébuche, si j'échoue, que ta main me relève, que ton amour m'enveloppe, que ta grâce me restaure, et que, même en larmes, je continue de te chercher. Seigneur, je consacre dès maintenant le jour de demain. Je te consacre mes pensées, mes rencontres, mes conversations, mes tâches, mes chemins. Que tout soit pour ta gloire, que tout te rende honneur, que ton nom soit exalté en toutes choses. Et à la fin du jour à venir, si telle est ta volonté, que je puisse de nouveau m'incliner devant toi et te dire « Merci Seigneur, j'ai traversé un jour de plus avec toi. » Car au final, il ne s'agit pas de force humaine, il s'agit de dépendance, il s'agit de demeurer, il s'agit de vivre un jour à la fois dans ta grâce, dans ton amour, dans ta présence. Et c'est pourquoi, avant de m'endormir, les yeux prêts à se fermer, je te dis « Fortifie-moi Seigneur, pour le jour qui vient. » Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, alors que je m'approche de la fin de cette nuit, avec le corps fatigué et l'âme encore résonnante des échos du jour vécu, je viens à toi une fois de plus, non pas avec des demandes urgentes, ni des projets, ni dans la précipitation, mais avec tout mon cœur. Je viens comme celui qui désire simplement se reposer, mais pas seulement reposer le corps, Seigneur. J'ai besoin que tu fasses aussi reposer mon âme. Tu es le Dieu du repos. Tu es le Dieu qui a ordonné le repos, qui a sanctifié le 7e jour, qui a appelé la fatigue sainte. Tu connais les limites de mes forces, le poids qui pèse sur mes épaules, le vacarme intérieur que j'essaie de faire taire. Et c'est pourquoi, à cette heure où tout autour s'apaise, je te supplie, donne-moi la sérénité, Père. Sérénité dans l'âme, sérénité qui ne dépend pas de l'absence de problèmes, mais de la certitude de ta présence. Sérénité qui apaise les pensées, calme les sentiments et ancre le cœur dans ta paix. Sérénité venue d'en haut, qui ne s'achète pas, ne se simule pas, ne se fabrique pas. Sérénité qui n'existe que lorsque l'esprit trouve son repos dans les bras du Père. Tu as promis, Seigneur, que c'est en vain que vous vous levez tôt, que vous vous couchez tard. Car Dieu donne à ses bien-aimés le repos pendant leur sommeil. Psaume 127, verset 2. Et c'est sur cette promesse que je m'appuie maintenant. Car plus qu'un repos physique, je te demande un repos qui guérisse l'intérieur, qui efface les tensions accumulées, qui déface les nœuds de mon esprit, qui dissolve l'anxiété cachée sous les tâches quotidiennes, qui allège le poids émotionnel des jours qui se répètent sans pause. Je ne veux pas seulement dormir, je veux me reposer, je veux m'allonger en paix et fermer les yeux avec légèreté. Je veux que ma dernière conscience de cette nuit soit la certitude que tu es avec moi, qu'il n'y a rien hors de ton contrôle, que je n'ai pas à tout résoudre maintenant, que le monde peut attendre, mais le repos en toi, non. Seigneur, donne-moi la paix qui surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4, verset 7. Cette paix qui ne s'explique pas, mais se ressent. Cette paix qui descend comme un voile de tendresse sur l'esprit. Cette paix qui couvre les pensées,
apaise le cœur et prépare le corps à la guérison silencieuse du sommeil. Tu me connais, Père. Tu sais combien mes pensées s'agitent la nuit. Tu sais combien de fois mon corps se couche. Mais mon esprit reste debout, courant. Tu connais les dialogues intérieurs, les scénarios que j'imagine, les préoccupations qui viennent me visiter juste avant le sommeil. Mais ce soir, je te remets tout cela. Je dépose à tes pieds mes inquiétudes, mes listes mentales, mes souvenirs, mes peurs du lendemain. Et je déclare, je me repose, car tu es au contrôle. Rappelle-moi, Seigneur, que tu es le Dieu qui me fait reposer dans de verts pâturages. Psaume 23, verset 2. Tu es le berger qui me conduit près des eaux paisibles. Tu es le seul qui peut restaurer mon âme. Et c'est cela que je te demande. Restaure-moi cette nuit. Restaure ce qui s'est perdu dans la fatigue. Restaure la foi que la journée a tenté d'éroder. Restaure le courage qui s'est caché derrière la peur. Restaure la légèreté que le poids du quotidien a essayé d'éteindre. Je te supplie, Seigneur, touche mon corps de ton repos. Depuis la racine de mes cheveux jusqu'à la plante de mes pieds. Depuis les muscles les plus fatigués jusqu'aux organes qui travaillent en silence. Passe ton baume sur mon système nerveux. Apaise la chimie de mon cerveau. Régule les battements de mon cœur. Accorde un rythme sain à mon sommeil. Prends mon système immunitaire. Fortifie mes défenses. Dissipe toute inflammation. Régénère les cellules endommagées. Revigore mes os et mes articulations. Et qu'à mon réveil, je ressente que ta main m'a touché durant la nuit. Touche aussi, Seigneur, mon sommeil spirituel. Réveille en moi, même pendant la nuit, une sensibilité à ton esprit. Que mes rêves viennent de toi, que mes visions soient conduites par toi, qu'aucun cauchemar ne s'approche. Qu'aucune flèche de l'ennemi ne pénètre les heures de la nuit. Que ta paix soit comme un rempart autour de mon oreiller. Seigneur, fais taire maintenant toute voix qui ne vient pas de toi, tout souvenir qui trouble, toute parole blessante entendue dans la journée, toute image qui perturbe, toute anxiété empruntée à demain. Fais taire tout, jusqu'à ce qu'il ne reste que ta voix. Cette voix douce qui dit « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu chapitre 11, verset 28. Et me voici, Seigneur, fatigué, parfois accablé, mais entièrement remis entre tes mains. Je ne veux emmener dans mon lit que ta paix. Je ne veux pas dormir avec des poids qui ne m'appartiennent pas. Je ne veux pas me réveiller comme je me suis couché. Je veux être restauré, entièrement. Tu es le Dieu qui a accompli des miracles pendant que les hommes dormaient. C'est dans un rêve que tu as parlé à Joseph, le père de Jésus. C'est pendant son sommeil que tu as fortifié Élie dans sa lassitude. C'est dans la nuit que tu as visité Salomon et lui as donné la sagesse. C'est dans l'obscurité de la nuit que ton ange a libéré Pierre de prison. Et c'est souvent pendant la nuit que tu révèles ton amour le plus profond. C'est pourquoi je ne crains pas l'obscurité, car elle n'est pas absence de toi. Elle est le décor de ton agir silencieux. Que l'ombre de cette nuit ne m'effraie pas, mais qu'elle me rappelle que, même quand je ne vois rien, tu es là. Même quand tout se tait, le ciel continue de parler. Même lorsque mon corps repose, ton esprit œuvre. Seigneur, calme-moi. Calme ce qui bat encore trop vite. Calme ce qui reste inquiet. Calme ce qui n'a pas encore trouvé sa place. Fais de moi un sanctuaire de paix pour cette nuit. Que ton shalom, cette paix complète, me recouvre maintenant. Paix dans l'esprit, dans l'âme, dans le corps, dans l'atmosphère. Paix qui chasse toute peur. Paix qui protège le sommeil. Paix qui berce le cœur comme une mélodie du ciel. Et si le sommeil tarde, que je reste quand même en paix. Car même éveillé, je suis avec toi. Même en silence, je suis en prière. Même couché, je suis abandonné à toi. Que cette nuit ne soit pas simplement un repos, qu'elle soit une communion, qu'elle soit une renaissance, qu'elle soit une visite secrète de ton amour à mon esprit. Seigneur,
quand je me réveillerai, si telle est ta volonté, que je me lève avec une force renouvelée, un regard nouveau, un élan nouveau, une foi nouvelle, et que je sache, avec une conviction inébranlable, pendant que je dormais, le ciel me gardait. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, j'arrive au terme de cette nuit comme celui qui a parcouru un chemin sacré. Chaque parole priée fut un pas vers ton cœur, chaque soupir, une offrande, chaque silence, un écho de ce que mon âme ressent lorsqu'elle est devant toi. Et maintenant, avec le cœur apaisé, le corps abandonné au repos et l'esprit baigné de ta paix, je viens te dire, une dernière fois avant de fermer les yeux, je te fais confiance, Seigneur. J'espère en toi, et c'est dans ta fidélité que je me couche et me repose. Tu es le Dieu qui ne ment pas, le Dieu qui accomplit chaque parole sortie de sa bouche, le Dieu qui veille sur ses promesses jusqu'à leur accomplissement. Ta fidélité est l'encre de mon âme, ta parole est la lampe qui éclaire mon chemin. Ton amour est l'abri où je me repose, même au milieu des tempêtes. Seigneur, mon espérance ne repose pas sur les circonstances. Elle ne dépend ni de ce que je ressens, ni de ce que je vois. Elle repose en toi, uniquement en toi. Même si les jours sont incertains, même si les chemins semblent obscurs, même si les vents soufflent à contre-courant, mon espérance demeure ferme, car tu es le même, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Tu es le rocher inébranlable, tu es le Dieu qui change les pleurs en danse, la nuit en aurore, le désert en oasis. Ta parole dit que ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. Psaume 125, verset 1. Et je le déclare avec foi. Ma confiance est en toi. Même quand je ne comprends pas, je te fais confiance. Même quand je ne vois pas, je marche. Même quand tout semble contre moi, je demeure. Je crois en ta protection. Je crois que, pendant que je dors, tes yeux veillent sur moi. Je crois que rien n'échappe à ton regard attentif. Je crois que, si quelque chose m'est épargné, c'est par amour. Et si quelque chose m'est accordé, c'est par dessein. Je crois que, même lorsque tout semble sans sens, tu agis en secret, orchestrant toutes choses pour le bien de ceux qui t'aiment. Seigneur, tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Si demain le pain me manque, je te louerai encore. Si la direction me fait défaut, j'écouterai ta voix. Si mes forces s'évanouissent, je me souviendrai que ta grâce me suffit. Et si tout me manque, que jamais ne me manque ta présence, car c'est cela qui compte, au fond. T'avoir avec moi, te sentir proche, savoir que je ne marche pas seul, savoir que, même quand je ne te perçois pas, tu es à mes côtés. Seigneur, si tu me donnes un jour de plus, si ta miséricorde me réveille demain matin, je veux vivre pour ta gloire. Non pas de manière grandiose ou extraordinaire aux yeux du monde, mais fidèle dans les petites choses, constant dans le secret, intègre dans le quotidien. Je veux t'honorer dans mes paroles, dans la manière dont je traiterai les autres, dans le silence de mes choix que toi seul verras. Je veux vivre comme un reflet de ton amour, comme un sarment attaché à la vigne, comme un serviteur qui connaît son maître, comme un enfant qui sait qu'il est aimé. Je veux vivre avec un but. Ne plus courir après l'approbation, ne plus accumuler ce que le temps emporte, ne plus mesurer ma valeur par ce que le monde applaudit, mais vivre de sorte que chaque geste, chaque choix, chaque attitude montre que Christ vit en moi. Seigneur, tu sais combien de fois je me laisse distraire, combien de fois je commence la journée avec de bonnes intentions, mais je me perds dans les tâches, les émotions, les distractions. Alors je te prie, si demain arrive, que ton Saint-Esprit me rappelle. Rappelle-moi qui je suis. Rappelle-moi qui tu es. Rappelle-moi ce qui a vraiment de l'importance. Et maintenant, avant que le sommeil m'emporte, avant que mes yeux se ferment et que mon esprit se repose, je te supplie de tout mon cœur, Saint-Esprit, reste avec moi cette nuit.
Remplis cette chambre, scelle mon sommeil de ta paix, place tes anges autour de mon lit. Garde mon cœur des frayeurs nocturnes, fais taire les voix qui ne viennent pas de Dieu. Parle-moi dans mes rêves, si telle est ta volonté. Renouvelle-moi intérieurement pendant que je dors. Conduis mon esprit dans ton repos. Et, par-dessus tout, prépare-moi pour un nouveau matin. Que je ne m'éveille pas seulement avec mes yeux physiques, mais que mes yeux spirituels soient aussi ouverts. Réveille-moi pour t'écouter dès l'aube. Que ma première pensée du jour soit « Merci Seigneur » pour une nouvelle opportunité de te servir. Esprit de Dieu, guide-moi, corrige-moi, enseigne-moi, console-moi, fortifie-moi. Si la journée s'assombrit, sois ma lumière. Si mes émotions vacillent, sois mon équilibre. Si les défis dépassent mes forces, rappelle-moi que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Et si je faiblis, sois ma force. Et si je suis tenté, sois mon issue. Et si je m'égare, sois mon chemin de retour. Car tout en moi t'appartient. Mon corps, mon âme, mon esprit, mon sommeil, mon réveil, mes jours, mes rêves, mes projets. Tout, absolument tout, est à toi. Et ce soir, en terminant cette prière, je me place de nouveau à tes pieds, sans précipitation, sans peur, mais dans l'abandon. Un abandon total, un abandon paisible, un abandon conscient que tout est en sécurité entre tes mains. Seigneur, je te rends grâce pour cette nuit. Je te rends grâce pour cette marche de prière. Je te rends grâce pour chaque instant dans ta présence. Je te rends grâce pour ton écoute, ton accueil, ta correction, ton amour. Et avec cette reconnaissance, je me repose. Car seul celui qui fait confiance se repose vraiment. Et moi, je te fais confiance, de tout mon être. C'est pourquoi maintenant je me couche en paix, sachant que tu es Dieu, que tu es bon et que tu restes fidèle jusqu'à la fin. Au nom de Jésus, Amen. Saint-Esprit, berce mon sommeil et conduis mon matin, car auprès de Dieu, même la nuit la plus noire est illuminée.